Ih hnoi yie mbuo taux daaih zoux leiz-baaix, baac mv gaengh duqv zoux lorqc yie naaiv. Dauh naaiv jiex mv yaac ninh, nyaanh yaac ninh, zorpc jienv naaic aqv ninh. Liuz dauh nyei youz yiem Portland daaih, ninh daaih caux jienv yie mbuo juangc jienv naaiv se Tin-Hungh. Yie mbuo maaih ih hnoi buatc saam dauh deix lorqc. Mv baac mbuo kov taux hnangv maaih deix mv gaengh duqv zuiz horc. Yie ziux dien nyei naaiv ndaangc oc. Laengz zingh. Naaiv yie mbuo duqv buangh doic ih hnoi. Ninh yaac sux, yie yaac sux, yaac hneiv gau, zipv ninh daaih caux jienv yie zoux leiz-baaix, laengz zingh ninh caux jienv yie zueiz naaiv. Yie mbuo hneiv zipv ninh daaih caux jienv yie mbuo zoux leiz-baaix oc. Laengz zingh oc, sux. Laengz zingh domh mienh mbuo heuc nyei? Jiem Fin. O, longx nyei, yie saeng-kuv. Longx nyei duqv buangh doic oc. Hnangv naaiv laengz zingh. Maaih baengh orn nyei. Naaiv ziangh hoc naaiv bun mbuo fongc horc mbuo Ziouv Tin-Hungh, dongh naaic meih koi ziangh hoc. Mbuo daux gaux, yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Ziouv, puix duqv yie mbuo ceng taaih nduqc dauh Ziouv. Meih za'gengh puix jiex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Laengz zingh Ziouv meih goux yie mbuo, beu jienv yie mbuo, ih zanc yie mbuo gapv zunv nyei naaiv, ziepc zuoqv nyei oix ceng taaih meih. Tov Ziouv meih bun cing ninh dorh jienv yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ih hnoi taaih Ziouv nyei mbuox, bun Ziouv nyei mbuox diuh njang-laangc, weic yie mbuo muangx Ging-Sou yaac muangx duqv bieqc hnyouv, baaux nzung yaac gengh ziepc zuoqv ceng meih taaih meih Ziouv nyei en. Mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor bun mbuo jiez sin daaih bun mbuo buoqc zaangc mbuox Ziouv oc. Jiez sin duqv daaih oc. Jiez sin duqv daaih mbuo. Ziouv Yesu, yie dor-ziec meih, yie sieqv ganh nyei sin zaangc weic yie, dorh yie cuotv muonz bieqc. liuz mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv laengz nyei ngaengc waac oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maiv haaix dauh haih sienx duqv gorngv laengz nyei ngaengc waac bun mbuo, mv baac Ziouv Tin-Hungh wuov dauh hnangv, ninh laengz nyei ngaengc waac za'gengh wuonv yiem yietc liuz, mbuo haih kaux duqv yaac sienx duqv. Bun mbuo sienx wuonv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun mbuo. Yie oix zuqc yietc liuz ceng yie nyei Ziouv Yesu, ceng Ziouv daaih ninh dongh maaih hatc maaz wuov dauh Ziouv, kaux wuonv Tin-Hungh laengz jiex nyei ngaengc waac. Sienx longx, sienx longx, oix zuqc sienx longx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac duqv njoux. Sienx longx, sienx longx, sienx wuonv Tin-Hungh caux yie laengz jiex ngaengc waac. Yie oix zuqc kaux wuonv maaih haiz nzengc nyei ngaengc waac, maiv bun naanc zingh mueiz jienv yie zungv maiv gamh nziex. Yie kaux Ziouv Yesu, ninh ziouc bun yie hingh jiex, kaux wuonv Tin-Hungh laengz jiex nyei ngaengc waac. Sienx longx, sienx longx, oix zuqc sienx longx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac duqv njoux. Sienx longx, sienx longx, sienx wuonv Tin-Hungh caux yie laengz jiex nyei waac. Yie kaux wuonv Ziouv laengz jiex ngaengc waac zungv maiv ndortv. Zanc-zanc muangx jienv Singx Lingh nyei singx qiex heuc yie. Yie buangh hnyouv fongc horc yietc zungv bun yie nyei Ziouv, kaux wuonv Tin-Hungh laengz jiex nyei ngaengc waac. Sienx longx, sienx longx, oix zuqc sienx longx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac duqv njoux. Sienx longx, sienx longx, sienx wuonv Tin-Hungh caux yie laengz jiex nyei waac. Yiem baamh gen bun mbuo kaux Ziouv nyei laengz nyei ngaengc waac oc, za'gengh duqv longx. Jiex mingh wuov diuh, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maaih ziex nyungc haic bun mbuo zunc yaac guangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, gorngv mbuox mbuo oix zuqc zunc dingc hnyouv mbuo benx Ziouv nyei ziangh hoc. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc la'nyauv oc, mv baac bun mbuo hungx dingc Ziouv, hungx dingc ganh jienv mingh guangc nzengc nyungc yiem naaiv baamh gen oc, mbuo zunc hnyouv za'gengh nzung za'gengh maaih eix leiz haic bun mbuo. Yie oix zunc dingc hnyouv oc. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu, maiv mingh ndaangc nzuonx. sienx longx, mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei ziangh hoc bun mbuo zuqc sienx longx muangx Ziouv nyei waac. Wuov daaih nyei hnangv naaiv cingx daaih mbuo cingx daaih duqv Ziouv nyei baengh orn yiem mbuo ziangh maengc. Hnangv nor ih hnoi nyei Ging-Sou nor, lorz Ging-Sou nyei mienh aeqv, mbuo lorz nzung daaih yaac za'gengh nuqv taux mingh bungx jauv oc. Hnangv nor dangh mbuo bun mbuo bieqc bouh taux Ging-Sou zoux haiz yiem mbuo ziangh maengc hnangv nor zuqc sienx longx. Zuqc sienx longx Tin-Hungh dongh tuix bouh, sienx Yesu maiv zeiz zoux a'nziaauc. Longx-longx sienx Yesu cingx baengh orn. Zuqc sienx longx maiv dungx buangv haaix nyungc. Sienx Yesu zuqc diev ziex nyungc gouv, yaac zuqc diev maiv gunv ndongc haaix gong. Ih zanc mbuo yiem naaiv deix douz naaic, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx. Zuqc sienx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ninh yaac gorngv maiv bun mbuo dingh maaih. Zuqc sienx kaux Yesu aengx daaih nzunc. Zien nyei mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo gunv sienx taux dongh Ziouv ninh laengz jiex nyei waac aengx daaih dorh mbuo. Jiex mingh wuov diuh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo yiem maanc sic zoux nyungc-nyungc zoux duqv nyei, mv baac mbuo zuqc zoux weic Ziouv tengx ninh ziux njang yiem mbuo ziangh maengc, zoux benx kuv nyungc zeiv yiem mbuo hmuangv doic hnamv auv hnamv nqox benx kuv nyungc zeiv, bun taux mv gaengh sienx mienh duqv zipv hiuv gorngv mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ziouv Diex, se Yesu haiz nyei lingh, Ziouv heuc meih muangx longx, oix zuqc naaic ganh ziux liangx, bun lungh ndiev mienh weic meih zoux nyei kuv sic, mienh ceng mbuo nyei Tin-Hungh, naaiv zien Yesu nyei jaax. Ziouv Diex, oix zuqc ei jienv Ging-Sou, maiv zeiz ei ganh hnyouv, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, sueih Singx Lingh dorh, weic zuqc Ging-Sou donv mbuo, dauh dauh mienh zoux nyei zuiz, ninh ganh oix zuqc ndaam dorngx. Ziouv Diex, maiv zeiz beiv zaangc hnyouv nduov, zorqv beiv zaangc nzueic nyei, mv baac ba'nziu hnyouv mienh, waac dongh haaix gauh, corc zoux orv laic lopv sic, oix zuqc guangc nzengc waaic sic, cingx haih zoux Ziouv nyei jangx. Ziouv Diex, da'yietv hnamv Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnamv muangx doic, fongc horc mienh, fongc horc naaiv yie mbuo maaih diuh lengc jeiv nzung. Liuz naaiv dongh yie gorngv diuh nzung naaiv baaix jienv mingh nzung, nzung waac biaux jienv mingh dongh diuh. Mbuo yie diev tengx nzung daaih dangh. Hnangv naaiv mbuo daux gaux weic fongc horc oc. Weic mbuo hlang jienv tin-dorngh dih, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei en. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh paaiv ziangx yie mbuo naaiv baamh gen hnangv haaix nor fu-sux meih, hnangv haaix nor buoqc zaangc meih. Laengz zingh ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo yaac ei yie Ging-Sou nyei waac gorngv, norm-norm leiz-baaix hnoi dongh yie mbuo ceng Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo zuqc gapv deix nyaanh an jienv leiz-baaix gu'nyuoz haaix zanc yie mbuo qiemx longc liuc leiz zoux Ziouv nyei gong, yie mbuo maaih zinh nyaanh daaih liuc leiz jiu-baang gu'nyuoz fai liuc leiz tengx kuv fienx nyei jauv cuotv ganh nyanc dorngx se weic Ziouv zinh nyaanh. Hnangv nor ih zanc yie mbuo dongh mbuo jiez gorn fongc horc, tov Zaangc Diex ceix fuqv bun dauh dauh dongh yie mbuo maaih hietv nyei. Tov Zaangc Diex ceix fuqv, dongh mv maaih hietv deix, Zaangc Diex ceix fuqv bun yie mbuo. Haaix zanc yie mbuo mbenc yie mbuo maaih mbuo dorh daaih hietv. Laengz zingh deix nyaanh bieqc daaih bun yie mbuo longc yiem zoux gong gu'nyuoz mienh hnamv duqv tong, longc duqv horpc, longc ei Ziouv nyei eix longc, longc daaih bun Ziouv duqv zipv taaih. Laengz zingh oc Ziouv. Ih zanc yie mbuo jiez gorn fongc horc, fungx norm ziouc bun Ziouv dorh daux gaux. Dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ih zanc diuh nzung naaiv wuov, ninh mbuo nyei Liuz Siang Bouv Weic nyei theme song oc, ninh mbuo zoux cuotv daaih lauh haic. Ih zanc jiem Việt Nam mingh yaac zoux cuotv, ziex dauh zoux cuotv nyei, mv baac yie mbuo ih hnoi doix jienv wuov saeng mengh zunh doz gorngv taux sienx fim nyei jauv liuz, yie mbuo dorh daaih zuov faaux deix lengc jeiv nzung. Mbuo maaih deix haih jiex mv haih jiex beiv. Hnangv wuov deix I^saa^laa^en Mienh nor, longc sienx fim ninh mbuo jiex Jor^ndaen Ndaaih, ninh mbuo hietv laamz zaux njiec wuom zoux nqoi oc. Se gorngv mbuo naaiv taux ndaamv-jauv naaiv sin zinx mangc i bung wuom nor, mbuo gamh nziex, nziex wuom haih pietv mbuo, mienh mbuo beiv, mv baac deix mienh ninh mbuo mv gamh nziex, ninh mbuo sienx fim ninh mbuo haih jiex duqv ndaangc. Ready? Okay. Ziouv laengz bun nyei. Yiem se mv baac sienx weic Tin-Hungh, Mv duqv caux ninh mbuo hoqc daaih mbaaux dorngc deix oc.